מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די פערדע פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, לולב וערבה ששה ושבעה. גיי שאקל לולב אין בית המקדש, האבן די ערבות וואס מען האט ארומגענומען די מזבח אין די בית המקדש, אמאל מאכט זיך וואס מען טוט עס זעקס מאל אויף סוכות, און אמאל מאכט מען עס זיבן מאל אויף סוכות, און ווי די גמרא גייט שוין באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט. ההלל והשמחה, צו ענדיגן גאנץ הלל, אדער והשמחה, צו עסן פון בשר שלמים, דאס איז א מצוה צו עסן אויף יום טוב בשר שלמים, אין שמחה אלא בבשר, זאלסטו וויסן דאס איז שמונה, דאס איז גאנץ יום טוב, וואס מיינט גאנץ יום טוב? אלע זיבן טעג פון יום טוב אליינס, און אפילו שמיני עצרת, וואס בעצם איז א חג בפני עצמו היא, דארטן איז אויך דא די זעלבע מצוה, סיי מען זאגט גאנץ הלל, און סיי איז דא א ענין פון שמחה צו עסן בשר שלמים. סוכה וניסוך המים, גיי זיצן אין א סוכה, ניסוך המים וואס איז געווען די שפעציעלע עבודה וואס איז געמאכט אויף סוכות, צוזאמען מיטן קרבן תמיד של שחר האט מען געמאכט א שפעציעלע ניסוך המים, נארמאל האט מען נאר געגאסן וויין, יעצט האט מען געגאסן וואסער אויכעט, מ'וועט אסאך מער רעדן וועגן דעם באלד. איז אויף דעם זאלסטו וויסן, שבעה דאס איז גאנץ יום טוב, אלע זיבן טעג פון יום טוב טוט מען דאס. החליל, די שמחת בית השואבה וואס איז פארגעגאנגען אין בית המקדש, איז דאס איז חמשה וששה, אמאל איז געווען פינף מאל, און אמאל איז געווען זעקס מאל, דאס הייסט ס'ווענדט זיך ווען יום טוב פאלט, אויב די ערשטע טאג יום טוב איז געפאלן אויף שבת, קומט דאך אויס אז איך האב שבת מיט יום טוב, די שמחת בית השואבה איז דאך נישט דוחה את השבת, ס'איז נישט דוחה את היום טוב, קומט אויס איך האב נאך זעקס טעג וואס איך קען יא מאכן שמחת בית השואבה, קומט אויס ווי די משנה זאגט אונז טאקע וששה. ווען איז חמשה? איז אויב די ערשטן טאג יום טוב פאלט אינמיטן וואך, שפעטער האב איך א שבת חול המועד, אויף די ביידע טעג קען איך דאך נישט מאכן קיין שמחת בית השואבה, איז פון זיבן טעג נעם איך אפ צוויי טעג, בין איך ביי חמשה, און פאר דעם זאגט מיר די משנה חמשה וששה. זאגט די משנה אזוי, לולב שבעה כיצד? מען האט אנגעהויבן די משנה זאגן אז די לולב, אים שאקלט מען פאר אלע זיבן טעג פון יום טוב. פרעגט די גמרא לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. זאגט די משנה אזוי, יום טוב הראשון של חג שחל להיות בשבת, דו ווייסט ווען ס'מאכט זיך אז אלע זיבן טעג, יעדן טאג גיי איך שאקלן לולב, דאס איז אויב די ערשטן טאג פון סוכות פאלט אויף שבת, איז דעמאלטס קומט אויס אז איך האב זיבן טעג. איז לולב שבעה דעמאלטס קומט אויס אז די לולב שאקל איך אלע זיבן טעג. ושאר כל הימים, ששה. אויב אבער די ערשטע טאג פון סוכות פאלט אויף א זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, ווען זאל נאר זיין, איז אוודאי דעם ערשטן טאג גיי איך שאקלן, פארוואס נישט, ס'איז יום טוב סוכות. אבער שבת חול המועד, דעמאלטס האט מען נישט געשאקלט, קומט אויס אז איך האב נאר ששה. און ס'ווענדט זיך ווען עס הייבט זיך אן יום טוב. אויב יום טוב הייבט זיך אן אויפן שבת, האב איך אלע זיבן טעג, ווייל די ערשטן טאג גיי איך אייביג שאקלן. אויב יום טוב פאנגט זיך אן אינמיטן וואך, איז די ערשטן טאג האב איך, אבער מיטן וואך שבת חול המועד האב איך נישט, און פאר דעם קומט אויס אז איך האב נאר ששה. און וואס איז דאס? א גזירה דרבנן. חכמים האבן געמאכט א גזירה, ווי מ'וועט שוין זען אין די גמרא אז מ'קען צוקומען צו עפעס א פראבלעם, איז פאר דעם שבת חול המועד גייען מיר נישט שאקלן קיין לולב. זאגט די משנה ווייטער, ערבה שבעה, וואס מען גייט ארום מיט די ערבה אין בית המקדש, מען גייט ארום די מזבח, דאס איז געווען אלע זיבן טעג. זאגט די גמרא כיצד, ווי קען זיך מאכן אלע זיבן טעג? אויף דעם זאגט די משנה, יום השביעי של ערבה שחל להיות בשבת, אויב די זיבטן טאג פון סוכות, הושענא רבה, פאלט אויף א שבת, דעמאלס מאך איך עס יעדן טאג, דעמאלס איז ערבה שבעה, דעמאלס איז ערבה שבעה. הייסט אויב שבת פאלט ערגעץ אינמיטן וואך, אויב לאמיר זאגן ס'דא א נארמאלע שבת חול המועד, איז וואלט איך נישט געמאכט קיין ערבות, אבער אויב די שבת פאלט אויפן לעצטן טאג פון סוכות אויף הושענא רבה, דעמאלס וועט מען זען אין די גמרא, דעמאלס האט מען יא געמאכט די גאנצע עבודה און ארום געגאנגען מיט די ערבה ארום די מזבח. ושאר כל הימים, אבער אויב סוכות פאלט ערגעץ אינמיטן וואך, ששה, ווייטער אלס גזירת חכמים, האט מען עס נישט געמאכט אויף שבת, קומט אויס כ'האב נאר זעקס מאל וואס איך בין ארום געגאנגען מיט די ערבה. זאגט די משנה ווייטער, מצוות לולב כיצד? אויף שבת גייען שאקלן לולב אין בית המקדש, לאמיר אביסל הערן ווי איז דאס געגאנגען דארטן, און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, יום טוב הראשון של חג שחל להיות בשבת, אויב ס'איז טאקע געווען אזא סארט יאר, וואס די ערשטן טאג סוכות איז געווען אויף א שבת, איז מוליכין את לולביהם להר הבית, האט יעדער איינער געברענגט זיין לולב ערב שבת צו הר הבית, והחזנים, די די שמשים דארטן, די וואס האבן געפירט דעם גאנצן עולם, מקבלים מהן, האבן האבן גענומען די לולבים, וסודרין אותן על גבי אצטבא, דארט אין די forecourt איז געווען אזעלכע בענקלעך דארטן, וואס מען האט זיך געקענט זיצן דארטן אויף הר הבית, האט מען דארטן אוועקגעלייגט די אלע לולבים. והזקנים, אבער די עלטערע אידן, זיי האבן אנדערש געטון. מניחין את שלהם בלשכה, זיי האבן געלייגט זייער אתרוג, זייער לולב, זייער ד' מינים סעט האבן זיי אריינגעלייגט אין א שפעציעלע לשכה. פארוואס וועט מען שוין זען באלד פארוואס. אבער וואס, וויבאלד מיר ווייסן דאך אז די ערשטע טאג סוכות, ווען איך גיי שאקלן מוז איך שאקלן מיט מיין אייגענע לולב, ולקחתם לכם, עס מוז זיין דיינס, האב איך יעצט א פראבלעם. איז ומלמדים אותם לומר האט מען געמאכט זיכער אז יעדער איינער ווייסט צו זאגן כל מי שמגיע לולבו לידו, אויב ס'געשעט אז מיין לולב קומט נישט אן צו מיך צום סוף, נאר א צווייטן האט עס באקומען, הרי הוא לו במתנה, איז עס במתנה גמורה זיינס און ער קען עס נוצן עס איז אזוי ווי ס'איז זיין אייגענע לולב. וויבאלד כ'מוז דאך האבן די ערשטן טאג זאל זיין מיינס, יעצט קומען מיטן לולב אויף שבת קען איך דאך נישט, האט מען געדארפט ברענגען די לולב פאר שבת. איז יעצט זיץ איך דא מיט א לולב און איך גיי אויספיקן א לולב גיי איך טרעפן מיינס? שווער. איז פארדעם האב איך געמאכט זיכער אז יעדער איינער ווייסט צו זאגן אז אין case דו האסט נישט דיין אייגענע, געסטו דיין לולב במתנה צו יענעם. יעצט וואס איז געשען איז, למחר משכימין ובאין, צו מארגן צופרי די ערשטע טאג יום טוב קומט די גאנצע עולם, והחזנים זורקין אותם לפניהן, איז די שמשים האבן פשוט פארגעווארפן דארטן די אלע לולבים צום גאנצן עולם כאילו נעמטס. אבער הן מחטפין ומכין איש את חברו, וואס איז אויסגעקומען איז, אז יעדער איינער פרובירט צו זוכן זיין אייגענע לולב, און ס'איז געווען א שלעגעריי, א שטופעריי, איז פאר דעם האט מען געזאגט איין מינוט איין מינוט, די גאנצע עולם שלאגט זיך דא, די גאנצע עולם שטופט זיך דא ווייל יעדער וויל איינער וויל באקומען זיין אייגענע, איז כשראו בית דין שבאו לידי סכנה, ווי בית דין האט נאר געזען אז די עולם קומט דא אין א מצב פון סכנה, התקינו שיהא כל אחד ואחד נוטל בביתו, האבן זיי געמאכט א נייע תקנה אז מען גייט מער נישט ברענגען דעם לולב צו הר הבית, די גאנצע געשטופעכץ זאל מער נישט געשען, גיי שאקל לולב אבער ביי דיר אין שטוב, דארט זאלסטו גיין שאקלן און גיי עס נישט ברענגען אין בית המקדש אריין. און דאס איז אויך געווען די סיבה פאר די זקנים, וויבאלד ס'איז געווען א שטופעריי דארטן, און די זקנים וועלכע האבן געהאט זייערע לשכות זיי האבן עס געקענט אריינלייגן פשוט פאר safety, אז זיי האבן מורא געהאט מ'וועט זיך פארשטופן, אראפפאלן, פאר דעם האבן זיי געהאט א אייגענע לשכה. אבער א שטיק צייט איז עס געגאנגען אזוי. האט מען געזען ס'איז א מצב פון סכנה, האט מען געסטאפט די גאנצע זאך, געמאכט א נייע תקנה שיהא כל אחד ואחד נוטל בביתו, יעדער איינער געשאקלט לולב אז ס'איז געווען שבת די ערשטן טאג, שאקלט ער ביי זיך אינדערהיים.